hawakan. Hayaan mo lang siya. Hayaan mo lang siya. Laro sila, oo. Away-away. Ayan. Away-away sila na away. Away. Tig. Ay, hindi naman niya marunong sumayaw. Huwag mong pasayawin. Tig. Makagat ka, ah. Aray ko. Ito na nga lang. Oh, ito si Modi, oh. Ayaw bitawan. Gidig. Baba. What? Ito naman, oh. Lalaro lang eh. Oo, ayun na lang. Mas maliit. Yeah, wrestling. Tags. Yan mo, away sila. Yeah. Away. Hayaan mo lang. Huwag mo hawakan. Yeah. Huwag kasi. Makagat ka, Billy. Iyak na yan si Kim. Iiyak na si Kim. Yeah, togs. Dali, away natin si Kim. Away. Yeah. Away. Wrestling. Tigs. Ang ayaw bitawan. Yeah, tugs. Patay na Kim. Patay. Yeah, tugs. Suntok. Yeah, wrestling. Tigs. Wrestling.